Ania ti bilin ti Apo maipanggep iti panagtitinnulong? Galatians chapter 6, verse 2 to 3. Agtitinnulongkayo iti pakadagsenan ti tunggal maysa tapno matungpalyo ti linteg ni Cristo. No pagarupen ti maysa a tao nga adda kabaelanna, idinto nga awan met, al-alilawenna laeng iti bagina. Matthew chapter 5, verse 42. No adda dawatenda kenka, itedmo. No adda bulodenda kenka, ipabulodmo. Proverbs chapter 19, verse 17. No ikkam ti napanglaw, kasla ni Yahweh ti nangtedam, ket subadannakanto ti Apo. Romans chapter 12, verse 13. Ibingayanyo dagiti napanglaw a kakabsatyo iti pammati, ket padagusenyo dagiti sangsangaili. Matthew chapter 5, verse 16. Masapul a kasta met ti panaglawag ti silawyo iti imatang dagiti tattao, tapno makitada dagiti naimbag nga aramidyo ket idaydayawda ni Amayo sadi langit. Proverbs chapter 3, verse 27 to 29. No adda gundawaymo a mangipaay iti imbag, ipaaymo kadagiti makasapul. Dimo pagurayen agingga iti bigat ti kaarrubam no mabalinmo a tulongan itan. Dimo panggepen a dangran ti kaarrubam. Agnaed iti asidegmo ket agtaltalek kenka. Philippians chapter 2, verse 4. Saan la a ti pagimbaganyo ti kitaenyo. Kitaenyo met ti pagimbagan ti tumunggal maysa. Matthew chapter 25, verse 44 to 45. Isungbatdanto, "Kaano, Apo, ti pannakakitami kenka a mabisin wenno mauwaw, agangganaet wenno lamolamo, a masakit wenno balud ket didaka tinulongan?" Insungbat ti Ari, "Ibagak kadakayo, no diyo tinulongan ti maysa kadagitoy kanunumoan a kakabsatko, didak met tinulongan." Luke chapter 3, verse 10 to 11. Ania ngarud ti masapul nga aramidenmi? Sinaludsod dagiti tattao. Ti addaan iti dua a bado, insungbat ni Juan, masapul nga itedna ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen, masapul a mangibingay. James chapter 2, verse 15 to 16. Kas pangarigan ta adda kakabsat a makasapul unay iti lupot ken kanen iti inaldaw, ket diyo ikkan ida kadagiti kasapulan ti biag, awan serserbi ti panagkunayo kadakuada, "Bendisionannakayo ti Dios, agpapudotkayo, ken kaaduenyo ti mangan." Hebrews chapter 6, verse 10 to 12. Nalinteg ti Dios, dinanto lipaten ti aramidyo. Kayatna a sawen, ti ayat nga impaayyo kenkuana, babaen iti panagtulongyo ken ti panangtultulongyo pay laeng kadagiti kakabsatyo iti pammati. Tarigagaymi nga ituloy ti tumunggal maysa kadakayo ti sigud a regtana, agingga iti panungpalan tapno magun-odyo ti namnamaenyo. Dimi kayat nga agbalinkayo a nasadut. Kayatmi ketdi a tuladenyo dagiti namati ken nagan-anus ket inawatda ti inkari ti Dios. Deuteronomy chapter 15, verse 10 to 11. Siraragsakkayo koma a mangted ket awan koma ti sakit ti nakemyo. Iti kasta, bendisionannakayto ti Apo iti amin nga aramidyo. Addanto latta, napanglaw ken marigrigat iti pagilianyo. Daytoy ti gapuna nga ibilinko kadakayo. Ikkanyo a sibubuslon ti padayo nga Israelita iti tiempo a karigatna. Proverbs chapter 11, verse 25 to 26. No managparaburka, rumang-ayka. Tulongam ti padam a tao ket tulongannaka met. Ilunod dagiti tattao ti agtagtagilako a mangilemmeng iti bagas, ngem dayawenda ti mangiruar iti daytoy tapno ilakona. Deuteronomy chapter 22, verse 4. No makitayo a nakusbo ti asno wenno baka ti padayo nga Israelita, diyo baybay-an. Tulonganyo a mangipatakder iti animalna. Luke chapter 6, verse 38. Mangtedkayo ket ikkannakayto met ti Dios. Sukat a naan-anay, nasedsed, ken agliplippias ti maipasab-okto kadakayo. Ta ti pangrukodyo iti sabali, isunto met la ti pangrukod ti Dios kadakayo. 1 John chapter 3, verse 17 to 18. No addaanka ket makitam ti maysa a kabsat a makasapul iti tulong ngem dika pulos mangrikna, kasano ti panagkunam nga ay-ayatem ti Dios? Anakko, saantayo koma nga agayat babaen iti sao wenno sarita laeng. Ipakitatayo ketdi ti pudno a panagayat babaen iti aramid. Proverbs chapter 22, verse 9. Agparaburka ket ibingayam dagiti napanglaw iti taraonmo. Mabendisionankanto iti daytoy nga aramidmo. Acts chapter 20, verse 35. Iti kastoy, impakitak kadakayo a babaen iti napasnek a panagtrabaho, masapul a tulongantayo dagiti nakapuy. Laglagipentayo ti kuna ni Apo Jesus, "Nagasgasat ti mangted ngem ti umawat." 1 Thessalonians chapter 5, verse 9 to 11. Saannatay a pinili ti Dios tapno agsagabatayo iti pungtotna, no di ket tapno magun-odtayo ti pannakaisalakan babaen ken ni Apotayo a Jesu-Cristo, a natay gapu kadatayo tapno makipagbiagtayo kenkuana, sibibiagtayo man wenno nataytayton inton umay. Daytoy ti gapuna nga agpipinaregta ken agtitinnulongkayo a kas iti ar-aramidenyo. Ephesians chapter 4, verse 32. Agkikinnaasi ken agiinnayatkayo ketdi. Agpipinnakawankayo kas iti panangpakawan ti Dios kadakayo babaen ken Cristo. Proverbs chapter 29, verse 7. Ammo ti naimbag a tao ti kalintegan ti napanglaw, ngem saan a maawatan dagiti managdakdakes dagita a bambanag. Isaiah chapter 58, verse 10. No pakanenyo dagiti mabisin, ken no itedyo ti masapul dagiti napanglaw, naraniagto a kas iti agmatuon ti sipnget a nanglikmut kadakayo. Galatians chapter 6, verse 9 to 10. Isut' gapuna a ditayo koma mauma nga agaramid iti naimbag. Ta dumtengto ti tiempo nga agapittayo no ditay maupay. Ngarud, no adda gundawaytayo, agaramidtayo iti naimbag a maipaay kadagiti amin a tattao, nangruna kadagiti kakabsattayo iti pammati. Isaiah chapter 1, verse 17. Ket sursuruenyo ti agaramid iti naimbag. Ikagumaanyo a maipakat ti hustisia. Tulonganyo dagiti maidadanes. Ikalinteganyo dagiti ul-ulila, ket salaknibanyo dagiti balo. Amen.